Shalom. Selamat hari Minggu Madehita. Andorang sotapuka perminggota martangiang maita di bagas suratabe martangiang mahita. Amen. Huria ni Tuhata namar pungudo hita nuaing mamuji dot pasangapon debata. Sadarion masuk mahita tu minggu hasi tulu sadaun ni debata manang Trinitatis. Ai ibana do na jumadihon hita na paluahon hita dohot na mangramoti hita. Pinuji ma debata ama anak dohoton di parbadia naung jumadihon hita. Topik ni mingguta sadarion ima hamuliaon ni debata di akka na tinopana alani rap mahita maswarahon hamuliahon hasangapon dohot puji-pujian ma di debata situlu sadai naung jumadihon paluahon dohot mangramoti hita di bagasan ngoluta. Pinuji ma debata ama anak dohoton di parbadia naung jumadihon hita. Atong bongot mahita tu parsoran na badia rap dohot debata di tonga-tonga ni huriana tapa hibul maroha dohot pikirata laho memuji ibana marende mahita. Hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia, na tumapa langit do tanaon. Amen. Idama, say nol do mata ni Jehovah tu akka na makabiari ibana, akka na makalunguton asin rohana, say dihalunguton rohanami do Jehovah, ibana do panupahi dot lombu-lombu nami, ay mga son ibana malas ni roha dohami, marhaposan tu guarna na badiay dohami, say pasonggok maasin roham tuhami, ale Jehovah, hombar tu pangluktonan nami diho, haleluya. Martangiang mahita, ale debata situlus sada, debata ama, anak dohot tondi parbadia, na mandok mauliate mahami tuho, ala di topa, di palua, jala di parbadiai hohami, hinorhon ni asi, dot holong ni roham na gudangi. Sahi ramoti mahami, di bagasan parmaraan, dohot pangunjunan, apuli hami di hasusuda ni bohol nami tu harajonmu na di manua ginjangi asa di si pujion nami ho mar hite-hite roha dohot hata naim baru. Amen. Marende maita.
patik ni debata di minggu ta sadarion. Iman nata surat di 3 Yohanes sada ayat 10 sada. Unang ihuton narwa anggia na dengganima. Sian debatado halak na mangulahon na denggan. Ia siwalan na roha dangdung di idai debata. Atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende mahita. Tangiang pangiduan dot baga-baga ni debata. Ale debata nami, debata ama, ana dot tondi perbadia. Na badia doho, jalago hamlionmu liat portibion. Pinuji jala pinasangap maho, rodi sa liling ni liling na, ala asin roham, naung sa tuhami, do tu sude huriam. Na malas ni roha dohami nuaing, ala naung dipapatar jala dipatandahon ho tuhami hadirionmu, holong ni roham, asin roham, lambas ni roham, hasesani dosa, hanguluan sogut, harta si leon-leonmu sogut, rodi uhum si dabuonmu sogut. Naso habilangan dosudenai, ay naso dung niatusan ni jolma, di patorang hodo tuhami, naso dung ni ida ni jolma, di pataradiahon hodo tuhami, naso dung hinasi holan ni portibion, di buan hodo dihami, naso tarlehon portibion, di leon hodo tuhami, alani hupasat hami matuho daging nami, tondi nami, roha nami rodi salut na dihami, say sesama dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale debata nami, debata ama, anak doho tondi parbadia, sai sesama dosa nami. Ale debata nami, debata ama, anak doho tondi parbadia, mau liate madi asini roham, naung manopahami, tumiru rupa dohot pangalahom, laho mangrajai sude akan tinopami, di pasu-pasu hodo hami, asa marpinopari, asa sopar, jala mangulu hami sian akan tinopami, alai jok-jok do Tuhan, dang huramoti hami akan tinopami, holan na membuat tu diri nami do hubain hami, ujungna jok-jok do dang gabe pasu-pasu akan tinopami, balik sa gabe mara do hami, masa maaka banjir, dolok na matorban, tombak lam sudah, aka aik dot sungai na lam rotak, rodi laut dot awang-awang pe nunga lam sego, asi maroham dihami ali Tuhan, asalam tahu hami menjagai, dohot mangramoti akan tinopami, asa marmuliaho marhite akan tinopami. Ale debata nami, debata ama, anak doho tondi parbadia, sai sesama dosa nami. Hale debata nami, debata ama, anak doho tondi parbadia, ditiki na parpadion, tung maseborat do parukilon na huwa do pihami, ala ni pandemik COVID-19.
halanido masay gomos hutang yakon hami, asa gumira masalpu paru kilonon, sian tonga-tonga nami. Asin rohami mana hupangason hami, laho manalpuhon dot makamonakon paru kilon nami. Nuaeng marhite persoron ni parmareta nami, neng masuk mahami tu sada parngeluan na digwari, new normal life, mardame dot COVID-19. Alani masih gomos do hupasat hami tua dopanmu, dongani hami, asa toktong jamot, jalamanat, laho mangalakohon lakanami. Unang lemba, alay toktong makaringoti aka aturan, na marpardomuan tusi. Unang salalaka hami, gabi membayan bosir soada, posdo rohanami, molo se toktong di bagasan tangiang, dohot manjamoton aturan na humbar tusi, say na malas ni roha dohami, lao mandalatoni, joloani malaka nami Tuhan, asa ho huihuton hami. Ale debata nami, debata ama, anak dohoton di parbadia, saya si maroham di hami. Ale Tuhan debata, pargugo na suatu dosan jala amanami, hujo hami do guar munda madiai, ala nan targogot hami marningot dosa nami, say marasi ni roha maho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak di debata, nagabe jolma ala ni hami, namate jala na hehesya namate, nama naik tu banwa ginjang doho mangondihon hami, asi maroham di hami, say patoktong madihami roha hamuleton tuho, o ton di parbadia, pangapul di na marsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahin ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa malas ni roha hami, manglahon lomo ni roham, hodo parhitian ni nasa asin roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata, hama, ana do tondi perbadia. Amen. Marende mahita. Tuhan jodoh masa ngaki, alana salah pambahe ngaki, hataku lakana baru laki jorang. Baga-baga ni debata, sangonondo hata ni Jehovah, unang ho mabiar, ay ahu do siluluhon ho, nunga pola hujo guarmu, ahu na punaho, hasang apon madidebata ni diginjang. Amen. Marende mahita. Say
Hata ni debata terupuk di minggu hasi tulusadon ni debata sadarion. Tersurat di Yohanes sada ayat 20 saat ayat 34. Torang ni arinai di ida si Yohanes ma Yesus rotusi. Jadi di dogma, ondo biru-biru ni debata, nama morsan dosa ni portibion. Ibana do nahudoki, sian pudikuro sada halak, nong jumolo adong asa au, ai parjolohian do ibana. Ahupe dang hutanda ibana, halai asa tandap ibana di halak Israel, umbai naro ahu mandi dihon ai. Dungi di hati dakon si Yohanes ma, ni nama, huida do tondi i tuat songon darapati sian banua gijangi, jalamian di ibana. Ahupe dang hutanda ibana jolo, alai ibana namar suruh ahu mandi dihon ai, ido mandok tuahu. Ia tu si di ida ho tuat tondi i jalamian di ibana, ibana do si dihon tondi parbadia. Asa nungahu hida jala huhajo jokon, ibana do anak kiribata, ima sahatna. Martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Marende maita. Taha tidakon maha perseotai, songon nahina tidakon ni dongata sah perseon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Ahu persea, di bata Jehovah, idu ama pargugu nasu tedusan, nat mapalangit do tano. Ahu persea di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah nasasadei, iman tinubuhon si Maria, nagabegabian sianton di perbadia, andora soha buduhan, ido tuhata, natu mau nabernit, di panguman silatus, nama terpaja do ibana jauh pinasila, natua tuban turung ditanum, namulak mangulu diari pertuhon, nama naik tu surgo, lahundu tu siamu di bata Jehovah, amanai pargugu nasutur seni. Di simai ibana pemasugu tu tanoon, manghumi alak mangulu do tamate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sadang huria nabadia, huria hatopan nyala Kristen akan nabadia, do esasani dosa, do jatai namandok, mulak mangulu sogok daging nyala nang mate, do jamuluan nasora suda. Amin. Salam, selamat hari Minggu madihita sude ruas ni huriata. Tabegema titing di mingguta sadarion. Goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion, minggu Trinitatis. Topik ni mingguta, hamuliaun ni Jehovah diaka natinopana. Pertanyaan sektor dohon minggu godang. Hobar tu surat pengembalaan
na pawaluhon ima taringot virus corona manang pandemik COVID-19 sia, ima virus na saitong dope dang boy salpu sian parnguluota suang songoni di Portibion. Alani pertangyangan sektor dohot parmingguon godang asa totongma tapatupa diganu bagasta B. Pelantikan fungsionaris Huria periode 2020-2024 undangan hobar tuha putusan ni rapot parhalado na diari Selasa 2 Juni 2020 patupaon ni Huriatado parmingguon khusus ima diari Minggu tanggal 14 Juni 2020 mulai pukul 10 WIB maringanan di gereja ima acara pelantikan fungsionaris ni Huriata periode 2020-2024. Hasil rapat parhalado tanggal 10 Maret 2020 akka goar terlampir. Alai molo akka seksi-seksi na adong di dewan-dewan periode 2020-2022 dang tarbahin dohot dope dilantik ala soboi sikop dope dipatupa pemilihan ni akka seksi-seksi khususna seksi Dewan Kononia. Marhite titingon ma hupasahat kami undangan tusude fungsionaris periode 2020-2024 asaro madohoti acara pelantikani jala taingot bema aturan protokol kesehatan pakai masker, jaga jarak dan cuci tangan. Nah sorang nah di hari Sabtu tanggal 4 April 2020 di basa-basahot tuhattado sada dana bawa di keluarga ni Amata Benni Pranata Siaturi Inata Tisar Mauli Boru Sinaga sian sektor walu hipasdo poso-posoi suang songoni nang natorasna ruas namoru na parjolo marujungolu. Na parjolo na di hari Sabtu tanggal 30 Mei 2020 nunga marujungolu sada ruas ni Huriata ima amata torang simbolon oppu sartika doli tutup umur 80 tahun 10 bulan na ni habaluhon ni inata situa sumita boru sitohang sian jalan bunga sakura nomor 55 sektor 4D di Minggu sadarion di patupa Huriatado pangapulion tubagas nasida naniuluhon ni parhalado nago tiki pinangido matu sude ruas dohot parhalado ni sektori asaro maddohoti acarai. Paduahon na di hari Sabtu tanggal 30 Mei 2020 nunga marujungolu sada ruas ni Huriata ima amata situa Johnson Lumbantobing SH AK tutup umur 5 tahun na ni habaluhon ni inata Tiar Margareta Boru Sitopul
sian Jalan Bungarinte Opat, nomor 117 sektor Sadabe. Laos Patu Paundo, Pasahat Cendramata sian Huriata di hari Minggu tanggal 14 Juni 2020. Di Minggu Sadarion, di Patupa Huriatado, Pangapulion Tubagas Nasida, niuluhon ni Parhalado Nagoktiki. Pinangido matu sude ruas, doho Parhalado ni sektori, asaro maddohoti acarai. Patoluhon, na di hari Rabu tanggal 3 Juni 2020, nunga marujung ngolu, sada ruas ni Huriata, ima amata Osman Simangucong, opu ni Simangapul Doli, tutup umur 86 tahun, nani habaluhon ni Inata Helmina Boru Simajutak Nahinan, sian Jalan Setiabudi Gang Sehati, nomor 10 tolu, sektor Tolu B. Di Minggu Sadarion, di Patupa Huriatado, Pangapulion, Tubagas Nasida, naniuluhon ni Parhalado Nagoktiki. Pinangido ma tusude ruas, dohot Parhalado ni sektori, asaro maddohoti acarai. Tatangyakon ma keluargai, asa anggia totong di bagasan hahipason, jala diapuli tuhata pardenggan basai. Ruas na pidda. Mulai Minggu Sadarion, nunga pidda Huria, ima keluarga ni Amata, Tony Leonardo Hutauruk ST, Inata Indrayani Sinaga AMD, Rabdo Tolu Yanakon Nasida, sian sektor Opak C, Nasida pidda tu gereja HKBP Parsaoran Sorek Resort Jubilate Sorek. Selengkapna titing na sohu pasahat hami di Tikion, boy mataida di titing nahu kirim hami, marhite WA group di Ganu sektor Tabe. Songonima titing di Mingguta Sadarion. Salum martangyang mahita. Hamuliateon dohot puji-pujian. Di pasahat rohanami tuho Jahoba debata amanami na di Banua Gijang. Boy hami pasahaton ede puji-pujian nami, soba nami tuho. Jala mabege sebagian sian hatam. Di hari Minggu Sadarion, ima permingguan nami di bagas nami be. Tuhan debata, jalo masude soba doho puji-pujian nami, marhite asi dohot holong ni rohami. Songonima Tuhan, naing pasahaton ni naposomi dope, barita nauli tutonga-tonga nami, parbisuhi naposomi. Asa hasitongan ni hatamima, na tolhas tonga-tonga nami. Tuhan debata, huwa kami do ditangyang nami, dia kapertangyangan, di ganup sektor, naksongonia kapermingguon, di ganup sektor nahu patu pahami, saluhut nai di bagas nami be, sosoi marohanami, asa totong hupadalak kami, partangyangani, songoni parmingguon nami, siganu minggu. Tuhan debata, bonon nami do ditangyang nami, diaka dongan nami namar sitaonon, ala jumolo, nahiolongan ni rohana sida, dialapo sian tonga-tonga ni keluargai. Ho ma Tuhan na mangapuli rohana sida, asa totong na sida marpos ni roha,
pakirimon adongdo hanguluan na saliling nililing na pinatupam tuaka halat na porsea. Tuhan debata sangonima Tuhan mauliate di pasahar rohanami tuho alanunga terpilih aka pengurus fungsionaris ni huriam parbisuhi pargogoi manasida asa sude akan naniula nasida makorhon sangap ni goarmu nabadiai atau ngali Tuhan sesama dosa nami nagudangi oloi mapangiduan nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata Jehovah dahutada hami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Narodo hami marsobat tuadopanmu Tuhan, marhite-hite ibadah nami di minggu sadarion di minggu Trinitatis. Di tonga-tonganya kabagas nami, rapdohot aka keluarga nami. Alani Tuhan, nungahu puji habi homarite de nami nang tangiang nami. Barita naulima na yang manggohi lasni roha nami di ibadah nami on. Alani Roma ho Tuhan, makuling maho nunga rade hami tumangihon suaram. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, jaloma tangiang nami. Amin. Shalom. Di hamuna akka ama nami inanami ruas ni huriat taha KBP Tanjung Sari. Hata ni debata namanggohi lasni rohata. Di bagasan ibadah ta sadarion. Ima di minggu Trinitatis. Ima natar surat di sada Musa bidu sada. Mamuka mesian ayat 26 sahatu ayat 30 sada. Takasma tapai hutihut hujahama di tonga-tongata. Jolma tudos turupani debata. Dungi makuling musema debata. Tolema tatopa majolma tumiru rupata, tudos tu pangalahota, asa dirajai akadeke na di laut, dohot pidong aka namar tonga-tonga langit, dohot aka dorbia, rodi sadok tanoon nang sudi gulok-gulok, aka namanjirir di atas tanoon. Jadi di topa debata majolma itu miru rupana ditiruhon debata laho manopa ibana. Bawa dohot boru-boru nasida ditopa. Dungi di pasu-pasu debata nasida. Nina debata tu nasida. Marpinopari mahamu. Asa sopar hamu. Jalagoki hamu sadok tanoon. Jala patuduk hamu. Jala rajai hamu deke akan di laut dohot pidong akan namartonga-tonga langit. Rodi sude binatang akan nama jirir di atas tanoon. Dungin ina debatama boti mai nunga hulehon tuhamu nasa suaswanan namar parbuehon di sadok tanoon.
Rodi sudi hau akan nama perbue sisuanon. Bahen panganon mumai. Alai anggotu sudi aka binatang ni tanoon. Dohotu aka pidong na martonga-tonga langit. Rodi sudi na manjirir di atas tanoon. Aka na marhosa di bagasan. Bulung ni aka suaswanan hulehon bahen panganon na. Gabi majadi masongoni. Dungi ditilik debatama sudena tinopanaing. Jadi nunga dengan situtu. Dungi bot maari. Torang maari muse. Ima ari paonopon. Ima sahatna. Hurian itu hatta. Tapar hatopot dora sahatu saunari. Pabuah hita tinggal. Jala mangolu di tano, di portibi, di bumi, na tinopani debata. Jala portibion rap dohot pangisina di topatung macai uli, di topatung macai denggan. Sungguh amat baik. Jadi ciptaan yang baik datang dari Allah. Jala sudi didok masibuan masamna. Masibuan ragamna. Alai nangpe maragam-ragam. Alai nangpe marmacam-macam. Alai tung macai uli. Jadi perbedaan itu adalah indah. Perbedaan itu adalah sangat baik. Ai molo sarupa do sude. Boy do dang menarik atiak kamang kainang. Molo lau hita rupani tu pasar laho manuhor situ horon, salah satu contoh manuhor pakaian niku majo. Manang manuhor sipatu. Molo marmacam do warnana, molo marmacam do bentukna, pasti do menarik. Adong na arga murana, arga na murah, adong na satong harga, adong na digijang hargana. Jadi boy iba mamilit, tu horom ma piliton ma hobar tu kemampuan na adong di iba. Alai molo sada do modelna, molo sada do warnana, dang adong las roha. Mamili piba songon na malas do. Bahkan mulak na maiba ningolkan molo adong dongat beta mamulak. Dang adok sumak kuber sudah sarupa, sudah sawarna ninda kan. Jadi dang adong pilihan yang lain. Akhirnya tidak dapat, tidak tercapai apa yang mau kita pilih. Ima hobar tunanaing tu horota. Alai tabereng ma panopaun ni debata nunga tung sikop. Jala taida di panopaun na parjulu saat tuna palimahon. Molo di panopaun parjulu tu palimahon. Holan kalimat perintah dua teh. Jadi hona tiurina jadi. Jadi ho hajak kajang ini debata jadi. Alai di panopaun di debata di jolmai ima di paonopon sangat berbeda dengan yang lain. Ada perhatian yang khusus. Tangan di debata ikon mangula jala mamakke media na adong ima orbuk ni tano. Dohot rusuk ni si Adam. Bahasa kamang kenang berbeda dengan yang lain. Bahasa marasing. Karena manusia itu adalah makhluk tertinggi. Makhluk yang mulia diciptakan oleh Tuhan. Karena manusia itu adalah mandataris, wakil di debata, perpanjangan di tangan di debata, laho mempertanggungjawabkan sudah natinopan di debata. Aitu jol maido di lehon, laho memelihara, laho merawat, ai di dokdo asa di paula-ula jala diramoti. Jadi unik, istimewa do panopaun di debata di jolmai. Diberi kemampuan untuk mengasihi. Diberi kemampuan untuk peduli. Diberi kemampuan untuk berempati. Diberi kemampuan untuk berbudaya. Jadi jolmai ikon bergerak. Harus bekerja, harus berkarya di bumi yang diciptakan oleh Tuhan. Ido ubaina di dok naking diturpuk tahun. Di top pa jolmai tu miru rupana tu dos tu pangalahona.
di toppa debata jolmai tu miru rupana tu dos tu pangalahona. Asa hita akamang kenang wajah taon bohi taon suman tu gambar ni debata tu rupa ni debata menurut gambar Allah imago Dei. Kita berbeda tapi kita sama-sama dengan gambar Allah. Apapun keyakinan politiknya, apapun statusnya, apapun jenis kelaminnya, bawa manang boru-boru, perbedaan-perbedaan apapun yang ada di antara kita yang namanya manusia, sama-sama gambar Allah, mempunyai harkat dan martabat. Jadi ada kesetaraan. Nang pedong sipata madok bahwa perempuan itu lebih rendah dari laki-laki. Buasa ala perempuan ini ditokpa sia bawa nina. Perempuan itu lebih rendah dari laki-laki ala perjolo perempuan ini ditokpa sia bawa nina. Karena perempuan, karena laki-laki diciptakan terlebih dahulu daripada perempuan. Jadi HP molotaida kamang kenang. Sebetulnya perempuan itu bukan perempuan yang lemah. Molo tak coba tak jahat di bidu 2 ayat 10 lalu. Dung ditokpa debata jolmai ro debata madokot dang denggan sasada jolmai nina. Dang denggan sasada bawai pujung. Alani hubai madi ibana bain pangurupi. Berarti perempuan itu adalah penolong bagi laki-laki. Berarti penolong itu lebih kuat daripada yang ditolong. Tabereng majo akka mangkenang molo lau johita parningotatat di huta. Molo di huta akka perempuan manang inakta molo lau tu belian ngadi huti hirang manang karajangna. Diopa dope yanak konna adong dope muse ditiup di tanganna alai Roma amatai ahama dibuan hola cakuldo manang holan rabas alai saitong dope sipata disongga dope natayate ay pahato da merdalat dainangin na kan ay naliling mahonin na. Berarti wanita itu, perempuan itu adalah perempuan yang kuat. Naboy mangurupi, naboy menolong, akhirnya bisa bekerja dengan baik. Asa disihamuna akka amang akainang dos dohita di toppa debata rap uli ate. Molo bawa rap ganteng nina. Jadi molo tabereng rupa taon akka mangkainang ingot ma bahwa itu adalah rupa Allah. Bohi ni debata jalaikon marsinodang bohi ni debata di bagasan wajah tahun. Alani nang tu akka manami nang usia lanjut pe molo di halamu bah ngame tua HP inna ibarat kamu songona keriput wajah munai ala ingot tamu mah bahwa itu adalah wajah Allah. Bohi ni debata doi nang pe keriput akka wajah munai te kai inang akka amang nami lansia. Alai wajah Allah bersinar adong di tonga-tonga ni bohitai. Asa ikon sidok mauliate do hita tu debata. Unang pola tadok ay buasa roa awin lah kan. Hapi halakan bagak-bagak. Buasa songoronau. Hapi halakan leket-leketin na. Jadi dia tidak merasa puas akan rupa, akan wajah, akan hidup yang diberikan oleh Tuhan. Alai bohado hita selalu apapun keadaan kita, songo dia pe status ta, songo dia pe daking rupatai, tapi ingat bahwa itu adalah ada rupa Allah. Hamunaka manami nami buasa di topa hita tumiru rupana tu dos tu pangalahota tu pangalahona asa gabe mampu hita menunjukkan songon sifat songon pangalahon di debata di tonga-tonga ni ngulu ta'ala nima mari kita syukuri jala apapun status kita bagaimanapun rupa kita
kita adalah ciptaan Allah. Tabereng songon akasisian naya tiak kamang kenang. Disuruh dona sida tu lihat portibion. Lao mahamu barita hokamuma. Barita nauli tu nasa natinoppa. Jala di pilit debata di jauh debatado. Nang akasisian nai sian si jala deke. Aka perjala deke. Sia tonga-tonga nyak kana marmahador biya gabi na posona. Semua Tuhan pakai menjadi pemberita Injil. Laho patuduhon tugas do tanggung jawab na pinasaha na tujolmai. Hurian itu hatta diturpuhon dung ditopa debata jolmai. Baru dipasu-pasu. Jala dung dipasu-pasu adong do ulaun, adong do tugas yang harus diemban. Ada tugas yang harus diterima na ikon sulahono ni jolmai. Ima na parjolo na kitong-atongan ni turpuhot tabereng. Didok asa marpino pari mahamu. Asa gok tano onin. Beranak cuculah dan penuhilah bumi. Alai ikon bijak dohita kamakenang. Laho mangatusi padohanon. Molo didok dison dang ditotuhon di buku nabadion di bibel tai. Seberapa banyak jumlah ate. Lang ito tuhon ikon nasa 1,000 ma asa gok tano dangin na. Dang dito tuhon. Jala tabereng ma beranak cucu lah. Ape gudanggon waing aka keluarga Kristen na suadong dilo debatado pi aka keturunan. Alay nang dohonon na di sihamuna kamangkay nang bohado sude na tinopai manusia ataupun binatang itu hidup dengan sejahtera di bumi yang diciptakan oleh Tuhan. Bohado hitam asa totongnya gabe berkat marmulia debata di tonga-tonga di portibi na tinopanaon. Na paduahon tugas tanggung jawab na nilehon di debata tu jolmai ima patudukon dohot mangarajai sude na tinopai. Molo didok dison mangarajai patudukon menaklukkan atau menguasai dan namar lapatan memberlakukan dengan sesuka hati. Dan gabi lomo-lomo tak kamangkenang. Dan nagabi menegai hita. Dan nagabi memusnahkan hita. Dan nagabi mengeksploitasi hita. Alai ikom mardami mahita dohok natinopai. Songon istilah saunari ateh natadopi nuaing ima hidup berdamai dengan COVID ninat yang manginang. Hidup berdamai dengan COVID lapatanna berarti kita harus mampu menaklukkan COVID dengan gaya hidup yang baru. Marhite-hite ahmai ima social distancing, marhite-hite na cuci tangan, marhite-hite pakai masker apabila merasa tidak enak badan, untuk isolasi mandiri juga. Jadi ikut turut tuaka aturan-aturan nang dito Tuhon asa gabi boy berdamai. Walaupun penyakit itu, walaupun wabah itu, walaupun virus itu belum musnah, alai kita tetap kuat. Boy hita madalani aka si ulauta. Alani songonima nang dohononna mangarajai jala patudukon. Gabi bahagian ni ngolu ni jol mamai. Gabi bahagian ni tanggung jawab ni jol mamai. Di tonga-tonga ni portibion. Sia debata iman akingani memelihara, merawat, dan mengusahakan. Jadi ikon hobar tulomo ni rohani debata. Ikon sude natinopai mamuji debata. Ido nang tugas na nilehon ni Yesus tu kasisianna. Molo tajaha di Markus 10 ayat 15. Lao mahamu mamaritahon barita nalu tusa luhut natinopa tanpa terkecuali. Dakola tujol maalai tusa luhut natinopa dengan melestarikan lingkungan hidup, menata dan memperindah lingkungan dilehot doi tujol mai asa sudedo dipelihara debata. Taida ma tung takasdo holong ni roha di debata. Tung takasdo pangaramotion ni debata di tonga-tonga ni akka natinopanay marhite-hite akka suasuanan, marhite-hite akka hauna marparbue. Jadi ima na gabi hanguluan ni jolma. Jadi na jolo na sida dan songon mangaton si panganutan waing, tapi mereka jadi vegetarian ya.
sian aka suasana sayur-sayuran, sian aka biji-bijian, ima nagabi hanguluan ni jolma. Dohot aka binatang pe takas do dilehot dewata si panganonna. Jadi di parade si panganoni bukan untuk kerakusan, dilehot si panganoni bukan untuk ketamakan, dilehot si panganoni dang nagabi laho papungo na kamangken asa gabi busuk. Alai dilehot si panganoni gabi kebutuhan amen dasar. Dileho si panganoni gabi hanguluata, dileho si panganoni gabi kebaikan mai tonga-tonga ni pamatangta. Alani i molo berhadapan kita dohot si panganon, dohot si inumon. Berhadapan hita dohot aka pasu-pasu nani leho ni debata. Dos do lapatan ni kita berhadapan dengan Allah sebagai sumber pemberi dari segala berkat. Jadi dakolan moloma kita dan holat si panganoni na tahilala marang na pitor tahala putih alai ingot ma sambil memakan berkat itu kita berhadapan dengan Allah sang pemberi makanan di tonga-tonga ni nguluta. Alani takas nang dohonon nami akamang kenang unang saya adong marabolongan akas panganot tai. Macay torop jolma na sodapot si panganon. Macay torop dapot na sodapot si inumon. Unang marlobi-lobi gabi bolong. Tapi mari kita ambil, mari kita makan dengan secukupnya. Jala aha penatah pangani tadokma mauliate. Dan syukuri dan ingat bahwa itu adalah bersumber dari Allah. Hurian itu hatta songo topik ni minggu ta sadarion di minggu Trinitatis ima hamuliaon ni debata di akka natinopana. Di paingot dohita asa tapataridahon hamuliaon ni debata. Asa tapataridahon hagogon dohot hasangapon ni debata marhiti akaulaon na pinasahat tu hita. Songon natoras ikon marsinodang bohi ni debata itonga-tonga di keluarga asamia dame dolas ni roha. Ainunga dileho debata todina jala dileho do akal budi asa mampu mangarajai unang dirajai ateh. Jadi takas do debata mangarajai bukan asa dirajai. Jadi nuaingon nunga torop jolma dirajai. Akka na di portibion gabi holang ma sia debata. Gabi torok ma jolmai na mangasahon guguna. Gabi torok ma jolmai na mangasahon haboyona. Torop jolmai na mangasahon hamorauna. Torop jolmai na mangasahon hamaloona. Ima molo nunga dirajai. Molo nunga dipatuduk akala di portibion. Alai dileho dohwaso tu hita asa patudukon unang dipatuduk. Asa mangarajai unang dirajai. Jala ikon olo hita berdamai dengan lingkungan kita marhite-hite nama ngaramoti doho denggan. Jadi dang boy maban denggan unang gabi manegaya teh. Dang boy memelihara unang gabi manusari. Alai firman Tuhan selalu mengajak kita hatan debata mangaraho kita bohado asa gabi ngolu taun gabi ngolu natar pasu-pasu dia kana humaliang hita. Alani nunga di pataridahon debata huasona di bahasa dirini anak na Yesus Kristus doktor di porbadia alani tapangasahon mai. Asa gabi mampu hita lahu mangarjai sudinat nopan di debata mampu memberikan yang terbaik ikon totonggo marguru tuhatan debata karena itulah yang memberikan kebenaran mangalehon keselamatan mangalehon lasni roha di hita alani tapuji ma debata di tonga-tonga ni nguluta. Amen martangyang mahita. Ale debata manami na marhabangsa di Banua Gijang dipuji rohanami maho di Obason alani denggan di basam dot asini roham na pasaorhon hami tu parsauran nabadia di tonga-tonga ni bagas nami rap dohot aka keluarga nami di tonga-tonga ni bagas nami be ima Tuhan nama muji goarmu marite de nami tangyang nami nang barita nauli nang paingotok kami nunga ditopaho Tuhan sa dok portibion do pangisina. Jala sudedo Tuhan disariho ko. Ditopaho do hami jolma tumiru rupa do tudos tu pangalahon. Asa totong Tuhan
gabe mampu hami laho majalo tugas do tanggung jawab na pinasahatmu Tuhami ima laho mangarajai patudukon akatino pami marhite-hite na memelihara majagahon mangula mangaramoti asa tungdenggan hobar tulomo ni roham disari hokongolu nami Tuhan alaihu hilalahami may sian hodo salut na harorwan ni molotung boy pihami menikmati makanan minuman akka pasu-pasum marhite-hite kaulaon nami alay na berhadapan do hami dohoto Tuhan pabuwa sian hodo salut na hujalo hami jali ko pasaton nami may Tuhan marhite puji-pujian dot hamolateon ni rohan nami pasu-pasu mahatam asa sa totong Tuhan gabi lomo ni roham na tau di tonga-tonga ni ngolu nami pasu-pasu ruas ng parhalan nuriam na patupa ibadah di akabagas na sidabi molotung pesobor pe hami pajupang nang pe dalam situasi new normal nuaing COVID na huado pi hami obason alay danggabi panudati Tuhan di akaparsaran nami di pananghono nami di hatam totong do pi hami Tuhan di tonga-tonga ni akabagas nami be dia kana marsahit hona pamalupon dia kana marukil alani hamatean ima keluarga si Bolon keluarga Lubat Tobing sonang keluarga si Mangucong homa Tuhan na mangaleho las ni roha sikat na sa ni roha do pandasida asa tung saluhutna di bagasan pangat toyommu asa totong Tuhan di pasat hola tu bagasat tangamu pabuah hodo Tuhan na punah hami jala mangulu manang mati hami hot di tangamu na badiay hami atau salut na ka program tonga-tonga ni keluarga tonga-tonga ni huriam pasau maloman ni roham jala saya marlas ni roham hami patupahon asa saya marmulia goarmu di Sadok Portibion di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami jaloma tangiang nami amen tapuji matuhata martedeta laos tapapunguma peliata tapasahat may tutonga-tongan huriata marhite situa lingkungat tabi tatangnya koma peliata ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni salu sileholo na denggan dot nasa libasa na mauliutus upasat hami masian na nilon mitu hami pilihan nami tuho sa jalo may gabe uap na husus di julom pasu-pasu may jaramoti asa huparhasyang hami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tongan huriam dohot di Portibion
buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileho-lehomi tuhami, asalam gigir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata nami, debata ama anak doho todi parbadia. Nabadia, nabadia, nabadia doho, jalagok hamuliaonmu liat portibion. Pinuji jala pinasangap mahorodi sa leleng-leleng na, ala asin ni roham naung sahat tuhami, doho tu sude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing, ala naung dipapatar jala dipatadon ho tuhami hadirionmu. Holong ni roham, asin ni roham, labas ni roham, hasesaan di dosa, hanguluan sogot, artas lihonom musogot, rodi uhum, sidawon musogot. Naso habilangad do sudenay, ay nasodung niatusan ni jolma, di patorakodo tuhami. Nasodung ni ida ni jolma, di pataridaho kodo tuhami. Nasodung hinasiholan ni portibion, di buah kodo dihami. Naso tarlehon portibion, di leho kodo tuhami. Alani ihu pasat hami ma, tuho daging nami, todi nami, roha nami, rodi salut na dihami. Asa patawonmu hami tuharajaumu na di banua gijang. Hodo manopahami, ubain tubuh hami tuhasyanganon, say topa jala pay baru mahami, asa tubuh hami padua halihon, jala gawe partohap di hasyangan na rosogot di labung mi. Nauduk jala serepdo rohanami rotu ho mangalehon rohanami, say bain may ingananmu, say homa mangula jala margogo di bagasan hami, say paujung ulaw naung pinuk kami di hami, naung sinahapmu goarmu tuhami, naung tardidi hami tu bagasan guarmu nabadiai, asa hami diho, jala ho di hami. Sailam tanggali rohana buruk sian hami, jala sorukon rohanai baru tu hami. Asa badia parangin nami, pabua naung mauliate rohanami tuho. Sai pargogoi mahami, asa huparangyo kami sudena di dokmu tuhami. Pabua naung tutuhami akka anakmu, jala panea di hangoluan sogot, sai paian barita nauli di hami, asa adong pargogo nami sa leleng hubolus hami hasyanganon, sai patogu haporsyon nami, marhite todi parbadia sahat rodi hamatean, asa sahat hami tuho, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, amen ali amanami nadi banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomon ni roham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Salele
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodakon Tuhan de batama buina tuhita jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuhita. Jala di pasaorhon madamina tuto ditabe. Amen. Selamat hari Minggu Trinitatis, sahat ma tabe sian hami parhalado, HKBP Tanjung Sari, lumobi ma kamanami nanami nama kobasi Minggu sadarion, sai di pasu-pasu tuhata, jala diramoti mahita salutna. Horas!